Gitarisnya ngundang asli mantan gitarisnya Sera, Bodrek. Iki Kang jurine Monat. Ayo tau dentani penonton gitu lho. Oke. Ya. Masih tak sampai. Masih tak sampai. Riani. Jangan salah lagi. Tak dentani penonton pemirsa. Aku yang nyuting tuh Indah. Ntar pada takut kalau lihat wajahku. Hahaha. Go. Ini Mas Agusnya. Asik. Kedatanganmu ku tunggu, kehangatanmu ku rindu, cintaku hanya milikmu, cintaku hanya milikmu. Asik, masih bersama New Putra Sukawati. Abah Jagi. Sama Kang Heri, kendang kita. Gitaris kita Keyboardis kita Abah Zaki. Sayangku hanya untukmu.
kerinduan. Wow. Requestnya yo nyawer dong. Ya buat teman-teman yang mungkin berminat mengadakan acara ulang tahun ataupun acara komunitas atau misalnya mau pernikahan di Malaysia sini, bisa mengundang kami New Putra Sukawati dengan menghubungi Abah Zaki atau saya sendiri di nomor WA 0143300565. Dijamin puas ya. Ayo yang mau request asal ada sawerannya ditunggu. Sementara para pemain kita masih istirahat sebentar, izinkan kami memberikan iklan. Jika Anda mengalami gangguan masalah tidur ataupun masalah-masalah percintaan, hubungi 0143300565. Insya Allah masalah Anda tuntas. Kalau enggak, mari kita datang dan nangis bersama-sama. Duh, kerinduan stok gas. Mas kadang request ki, transfer lagi wonge. Satu lagi buat kalian semua, kerinduan. Spesial request dari Indah. Cheese, aplikasinya, cos. Ya, selamat datang Mbak Dani Siswanto. Gimana kabarnya? Lagi nggak kerja ya? Kok lagi menonton nih? Sini dong. Kangen duet nih. Asik, kerinduan untuk tadi yang sudah request. Buat yang request minggu depan aja ya, karena ini adalah lagu terakhir kami untuk malam ini. Asik, bersama Cak Heri. Jadi wong ini netral gini gitu loh, roti gelem. Yang penting dua prinsip. Cak Faiz, gitaris kita. Asik. Hati gelisah
kembali. Tambahkanlah hatimu sangat gelisah, aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi, duhai kekasihku, supaya kita dapat berjumpa lagi, duhai kekasihku. Ya, selamat malam, sampai berjumpa minggu depan. Kami dari New Putra Sukmawati. Bye bye.